Cześć, Frank. Wszyscy wiemy, o co chodzi, więc nie będziemy bili piany. Co zaszło między tobą, Arabello? Po prostu nie brałem forsy i nadal nie biorę. Arabello powiedział, że przechowa moją działkę, dopóki nie zmienię zdania. Ale nie zmieniłem. Pieprzony krętacz. Brał naszą forsę. Spokojnie. Zajmę się nim. Odbiorę mu ten szmal. To się już nie powtórzy. Od tej pory nie będzie inkasentów. Każdy sam odbiera swoją działkę, dobra? W porządku. A co z tobą, Frank? Zwrócę ci to, co wziął Arabello. Dlaczego teraz mam zacząć brać? Tak będzie lepiej dla nas. Możesz oddawać forsy na cele dobroczynne. 100 miesięcznie na koszty własne. Na sekretarkę, służbowe obiadki i rozrywki. W porządku. Od tej pory działkę Franka dzielimy między siebie. Jesteś gnojek, Frank. Gdyby całą tę energię poświęcili pracy, miasto byłoby czyste w ciągu tygodnia. Przestępczość zostałaby zlikwidowana. Gdybym chociaż mógł pracować w pojedynkę. Ale oni tego nie lubią. Nie zgadzają się na to. Po prostu chcą cię wessać. Mówisz wciąż o jednym, Paco. Są skorumpowani. Wszyscy i wszędzie. Nic nikogo nie obchodzi. Ale musi być jakiś sposób na zrobienie porządku. Wyjdźmy z domu, chodźmy do kina. Przestań mną dyrygować. Jak mogę iść do kina, jeżeli oni dowiedzą się, co robię, zabiją mnie. Myślisz, że takie rzeczy się nie zdarzały? Ty albo wrzeszczysz, albo chodzisz jak lunatyk. Dłużej tego nie wytrzymam, Paco. Gówno cię to obchodzi, co? Tylko ty mnie obchodzisz, nic innego. Dlatego nie mogę już patrzeć na ciebie zastraszonego, umęczonego, bojącego się iść do pracy. Nie mogę słuchać tego, co mówisz. Ale gdy to sobie uświadamiam, nienawidzę siebie. Nie pasuje ci życie z gliną. Nie musisz mi tu wciskać kitu. Kocham cię, Paco. Chcę za ciebie wyjść i mieć z tobą dzieci. Nie chcę tego słuchać, do cholery. Skoro nie chcesz, dlaczego się stąd nie wyniesiesz? A ty? Myślałam o tym. Więc zrób to. Mów. Przymknąłbyś białego? Wypróbuj mnie. Nadziany cizio. Włoch. Z mafii. Jeszcze jesteś zainteresowany? Skończ tę głupią gadkę i do rzeczy. To król lichwiarzy. Prowadzi loterię. Duża skala. Ten wał jest tak pewny siebie, że nosi w kieszeniach bank. Gdzie inkasuje? Stać, policja. Chwileczkę. Jesteś...